Ve maũndũ maingĩ ma kĩũteti maendee vaa Kenya kuma Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũvĩndũanĩa maminista, kũneena na wasya kĩvathũkany'o na mũnini wake Rigathi Gachagua, vamwe na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Ũkambanĩ, atongoi ma Kenya Kwanza measya Mũkamba alike silikalĩnĩ akwate maendeeo, ĩndĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya kĩla Mũkenya nĩwaĩlĩte kũkwata maendeeo ona ate silikalĩnĩ. Kĩĩ kĩumye mũthya ata? Benjamin Mwaka tũelesye nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ũkamba nĩwambĩĩie wonany'o wa ngwatanĩo ĩvindanĩ ya ũteti wa ngwatanĩo ya malembeta wambĩĩe kwĩyumĩlya. Mboyanĩ sya Malili kyumwanĩ kĩĩ, ateti kauta ma Ũkamba kuma mĩlengonĩ ya silikalĩ na ũlei nĩmoonekanie kũlũmĩlĩĩlya vata wa ngwatanĩo ĩmwe ta mbaĩ na kũmba ũtee mĩanĩko ya ũteti. Kyathĩ kĩla kĩnavikĩtwe nĩ ndongoi ya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩtwonie andũ ala twakũnie kula namo oyu. The president is there and doing a lot of development. Let us also think as a nation, as a tribe, how will we go to the president and talk to him as leaders? Mathĩna ma Mũkamba ala tũũwakilisha no mo amwe. No tũthũkũme ĩmwe nĩ kenda wĩse ĩthĩa twĩ ĩmwe ta atongoi ala anyuve. Vile vile, no tũũmanthĩa Akamba maũndũ maseo ma maendeeo. Ala tũsakuĩtwe katika National Assembly and the Senate, nĩtũmbanĩte na twĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũmwe ũũ twĩ naw'o nĩtwĩsĩ nũtũtwaa mbee. Na ũmwe ũũ ũũsisya kĩsiasa. Tunafaa kuelekeza jamii yetu ya Ukambani kwa njia ya amani na njia ambao tuko pamoja. Na nataka kusema ya kwamba sisi tutashikana kabisa na hatutakubali mtu yoyote ataingia katikati yetu kama wabunge. Na ona kũtw'ĩka wasya wa ngwatanĩo nĩw'o naĩ mũnene wa Kalonzo Musyoka nĩ kana ti lasima ateti ma Ũkamba makakwatana na kũthũkũmana na silikalĩ ya oyu no kana kũkwata maendeeo. We are not demanding anything. Kaĩ mũtavye. The problem nĩ kwasya ĩ, nĩwe wasya andũ mauma vaa ĩ, maende makekale ofisinĩ sijui wa KURA, wa KeRRA, wa KWAP. If indeed every Kenyan is paying 1.5%, I don't know what levy. And it doesn't matter kana asu mekwĩva nĩ andũ ma Ilovi. Everybody's, not fuel levy, what is it? Housing levy fund. I'm just looking at one because there are 16 levies. Wasyanĩ ũũ wa ũteti, ngwatanĩo na maendeeo, President William Ruto wikendi ĩĩ ekũya ĩlembetanĩ ya Nyanza, ngome ya kĩũteti ya ndongoi ya ũlei Raila Odinga kwambĩĩsya kũthima maendeeo na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ, na ala kwa vanene mataakũnĩa kula silikalĩ ya oyu. President Ruto aithingĩlĩla kana eĩthĩwa aithũkũma nthĩ yonthe kwa wĩananu kwa kũmba ũtee ũteti wa kĩmbaĩ na syama. Serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga, katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza, "Orengo, umekuja kufanya nini?" It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right. That is not correct. And I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation. Si hata mimi nilikuwa mtu wa baba? Si ndio? Mimi nauliza nyinyi, ili Raila aitwe former prime minister, hiyo kiti ya prime minister nani alimtafutia? Nani alimtafutia? Si ni mimi na watu wengine? Sasa siku ile mimi nilikuwa mtu ya baba, lakini siku hizi kwa sababu mimi ndio rais, baba amekuwa mtu yangu. Ile tu deni bado mimi niko naye na nitauliza Agwambo. Unajua mimi nimepigia kura Agwambo. Na Agwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027. Kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiona na Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. We mwenyewe. We mwene. We mwene atangaasya Kalonzo nĩwe mũpinzani ũla ũkĩte ũvingana nake. Nũndũ yasya Raila nĩwamũtetheeisye mwaka wa 2007, ya? Ĩla maũmbanĩte na mesĩ ũndũ kwethĩiwe, alright? Na ũkaila ngũthi Kisumu, matukũ aa mokĩte nathi kwasya, "Tũtalanei." Na kwa ngalĩko yake, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na ũteti wake wa shares e kĩĩmanĩ kauntinĩ ya Meru kwa ĩvinda ĩngĩ, vala ũendeeie kũthingĩlĩla vata wa ĩlembeta ya Mount Kenya kũkwatana na athana kũendeea kũkitĩa kĩsio kĩĩ kũkwata maendeeo maingĩ kuma silikalĩnĩ ĩĩ ya oyu, kumanwa na kula mbingĩ ila kyakũnĩie President William Ruto ũtetinĩ ũnavĩtie wa ũsumbĩ. Katĩ wa atongoi ala Gachagua ũvanĩĩe kũtũnga mũsyĩ savalĩnĩ ĩĩ ya kĩimbĩ ya ngwatanĩo nĩ ũla ũnaĩ president na ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nimeketishwa chini na wazee. Nimeketishwa chini na watu ya kanisa. Nimeketishwa chini na wale watu wamechaguliwa. Na wameniambia nitafute the 13% ambayo ilikuwa imeenda pale, niilete yote to 100% behind President William Ruto. So that never again will this region be divided in voting for a president. Na mimi nimekubali and I have started that journey of uniting the Mount Kenya region behind President William Ruto. Na yu ii syonthe ũtee, kyumwanĩ kĩĩ President William Ruto nũkwanisye nzama yake ya maminista nthĩnĩ wa myanya nyanya nzamanĩ ĩno, vala maminista onthe elĩ kuma Ũkamba makũnĩkie. Daktari Alfred Mutua athamiwe kuma mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza na kũtwawa mũvĩanĩ wa ũtalii. Nake ũla ĩ minista mũvĩanĩ wa ũtalii Mwandu Penina Malonza athamiwe mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya Africa ũmĩlonĩ wa sua, EAC, na nthĩ nũmũ. Ateo nĩ nthama ya minista Moses Kuria kuma mũvĩanĩ wa ũtandĩthya nginya mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa ene nthĩ ũla ũnaetie muutĩa mwingĩ. Ũkamba witũ wĩ nthĩnĩ wa ila syĩtawa arid and semi-arid. Na kwa ũndũ nenda kwasya, ĩĩ nĩ ministry ĩmwe vile vile ĩkũthi o kũmũtethya o ũndũ ministry ya tourism ĩnamũtethasya. Na pia mwĩtũnga mũvea nũndũ wa mheshimiwa waziri witũ Mutua pia nũndũ wa ministry ĩla ũlikile. Pena kũendeea. Nũndũ yumie Mũkamba na yalika Mũkamba. Kwa ũndũ vena kũendeea kwa ministry ĩsu. Na tĩasya kana nĩtoonewa Akamba. Tinaumĩsw'a kwa ministry ya tourism na tũkaaswa, kana tũkaumĩsw'a Mutua na tũkaa. Lakini ithyonthe, vai mũndũ ũnavutwa. Kyu nĩ kĩndũ kĩnene mũno kya ũtũngĩa Ngai mũvea. Na kwa hivyo bado hamjaona man. Bado before December. Before December kuna reshuffle, kuna vitu nyingi mtaona. Kwa sababu competence sasa imeonekana na incompetence pia imeonekana na capacity na load. Akiona wengine ni vizuri waende nyumbani, mimi nasema amelipa ile tunaitanga political capital debt yenye alikuwa nayo, political debt yenye ambayo alikuwa nayo. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.